Umkhandlu wabangaboni iSouth African National Council for the Blind eEastern Cape uhola umbhikisho elokishini iNew Brighton ukubungaza usuku oluqhakambisa ukuphepha kwabantu abangaboni olubungazwa namuhla iInternational White Cane Safety Day. uLwando Nomoyi uza nombiko ogcwele ngalolu daba. Lwando sikubingelela sikwamukele indabeni zasemini. Manthatha lithuba ndizibulisele kuba abukeli emakhaya eneneni silapha eGqeberha namhlanje apho icandelo okanye abantu abakhubazeke ngokungaboni bethathe imarch namhlanje ukusukela kwi-police station yaseNew Brighton ukuyotsho kwiholo inongoza Jebe apha eBhayi. Baraise i-awareness ngemiba eliqela abajongene nayo njengabantu abangaboniyo apha eMzantsi Afrika. Kodwa ke ndinayo uDeputy Chairperson we-South African National Council of the Blind apha Eastern Cape umama ulindelwa Nzukuma. Mama enkosi kakhulu ngexesha lakha njengokuba nihamba kulo mngcelele nobambileyo namhlanje khawunisixele njengokubaluleka kwalo mngcelele nobambileyo namhlanje. I-South African National Council for the Blind elibhunga labantu abangaboniyo apha eMzantsi Afrika inalo mbhiyozo esiwucelebrate yonke iminyaka. Lo mngcelele ubaluleke kakhulu ukuthi ngoba into eyenzekayo sifuna abantu basibone ukuthi si-independent, siyakwazi ukuzenzela, asixhomekekanga, sinako ukuphangela, sinako ukwenza yonke into ngaphandle kwamehlo. Imehlo alikwazi uma phambi kwethu basingenzi izinto ekufanele basiyazenza. Singabantu siyafana nabanye abantu. So ngalento siyenzayo sibonisa community ukuba singabantu sifuna ukurecognizewa, and with le device endiphetheyo we can go anywhere, we can do anything. Uyabona yiyo lonto senzele umngcelele uorganizwe iSouth African National Council for the Blind. Yaye sisimalindi njengoba sisiya ke kunyulo lomasipala basemakhaya nina njengabantu abakulicandelo okanye njengabantu abangaboniyo loliphi utshintsho enifuna ulibona lusenzeka emva konyulo? Into esifuna ukuyibona isenzeka, sifuna ukubona abantu abangaboniyo bephangela, nabo bonke abantu abakhubazekileyo bephangela. Baninzi abafundileyo, baninzi abazi-graduates abaphangeli, baninzi abangenazindlu. Sifuna ukubabona abantu abangaboniyo benezindlu. Sifuna ukubona abantwana abancinci abangaboniyo bengavalelwa bekhutshwa baye esikolweni bayofunda. Alright, enkosi kakhulu ngexesha lakho mina. Enkosi buthi. Lo bingu-Deputy Chairperson we-South African National Council for the Blind apha ephondweni esixelela nje ngemingeni abajongene naye yaye nangemfuno abazifunayo emva konyulo lomasipala basemakhaya nge-1 kaNovember. Kodwa ke mandithathe isidambo ndiziphosele kune-Gauteng.